Il était une fois, dans une forêt paisible, une petite fourmi du nom de Fifi. Elle était connue dans la forêt pour sa vivacité et sa curiosité. Elle adorait explorer les moindres recoins de la forêt, découvrir de nouvelles choses et essayer de nouvelles activités. Un jour, Fifi entendit parler d'une grande course de vélo qui aurait lieu dans la forêt. Elle était très excitée à l'idée de participer à cette course, car elle aimait la vitesse et les défis. Elle se demandait si elle serait capable de rivaliser avec les autres animaux. Fifi était une petite fourmi très déterminée et courageuse, mais elle savait qu'elle avait besoin d'un vélo pour participer à la course. Elle commença alors à chercher de l'aide auprès des autres animaux de la forêt. Elle interrogea les oiseaux, les écureuils et même les grenouilles, mais personne ne semblait avoir un vélo à sa taille. Cependant, Fifi ne se laissa pas décourager par cette difficulté. Elle prit une grande inspiration et décida de construire son propre vélo à partir des matériaux qu'elle trouva dans la forêt. Elle assembla des branches, des feuilles et des pétales de fleurs pour créer un vélo tout à fait unique et parfaitement adapté à sa petite taille. Fifi passa des heures à s'entraîner, en pédalant à toute vitesse à travers la forêt, en évitant les obstacles et en prenant des virages serrés. Elle était déterminée à gagner la course, même si cela impliquait de sortir de sa zone de confort et de défier les autres animaux de la forêt. Le jour de la course était enfin arrivé. Tous les animaux de la forêt s'étaient rassemblés pour assister à l'événement. Ils étaient tous excités et impatients de voir qui allait remporter la course de vélo. Fifi, la petite fourmi, était particulièrement excitée. Elle avait toujours rêvé de participer à cette course, mais comme elle était si petite, personne ne croyait en ses chances. Mais Fifi était déterminée à prouver que la taille ne faisait pas tout. La course allait commencer. Tous les animaux étaient alignés sur la ligne de départ. Il y avait la souris rapide, la grenouille bondissante, le raton laveur rusé, le blaireau costaud, l'écureuil agile et bien sûr, Fifi la fourmi. Chaque animal avait son propre vélo, adapté à sa taille et à sa morphologie. Le lapin, qui faisait office de juge de départ, donna le signal de départ. Tous les animaux commencèrent à pédaler en même temps, faisant vrombir leurs roues sur le sol. Fifi était un peu en retard au départ, mais elle ne se laissa pas abattre. Elle pédala de toutes ses forces pour rattraper les autres. La souris rapide avait pris une légère avance, suivie de près par la grenouille bondissante. Les autres animaux étaient un peu en retrait, mais ils ne se laissaient pas distancer pour autant. Fifi, qui était en train de rattraper les autres, avait les yeux rivés sur la souris. Elle était déterminée à la battre, même si cela semblait impossible. Mais soudain, elle eut une idée. Elle savait qu'elle était plus légère que les autres animaux, alors elle se mit à pédaler de manière plus rapide et plus frénétique, tout en zigzagant de droite à gauche sur la route. La souris rapide, qui était concentrée sur sa propre course, ne vit pas Fifi arriver. Elle fut prise de court lorsque Fifi, en zigzagant, se glissa entre les rayons de sa roue avant, l'envoyant valser sur le sol. La souris était sonnée, mais elle se releva rapidement. Cependant, elle avait perdu du temps et plusieurs des autres animaux l'avaient déjà doublée. Fifi, quant à elle, avait réussi à rattraper la grenouille et était en train de la dépasser. Elle avait repris du terrain sur la souris et était maintenant dans le peloton de tête. Les autres animaux étaient étonnés de voir la petite fourmi si déterminée et compétitive. Ils ne s'attendaient pas à ce qu'elle soit si rapide et astucieuse. Mais la course n'était pas finie, il restait encore beaucoup de chemin à parcourir. Les animaux se concentrèrent tous sur la route devant eux, pédalant de toute leur force pour tenter de remporter la victoire. Les animaux pédalaient avec acharnement, chacun essayant de gagner du terrain sur les autres. La route était sinueuse et pleine d'obstacles. Ils devaient faire attention aux branches d'arbres qui surplombaient la route, aux pierres qui jonchaient le sol et aux flaques d'eau qui pouvaient être dangereuses. Fifi, qui était maintenant dans le peloton de tête, avait du mal à suivre le rythme des autres animaux. Elle était bien plus petite et moins puissante que ses adversaires. Mais elle ne se laissait pas décourager. Elle pédalait de toutes ses forces, utilisant chaque once de sa détermination pour rester dans la course. Soudain, ils arrivèrent à la première montée de la course. Les animaux commencèrent à ralentir, laissant transparaître la douleur sur leur visage alors que leurs jambes se fatiguaient. Fifi, qui avait des jambes plus courtes que les autres, était à la traîne. Mais elle avait une autre idée. Elle descendit de son vélo, l'accrocha à sa taille et grimpa sur le dos de la grenouille qui était juste devant elle.
La grenouille bondissante, qui ne s'attendait pas à cela, fut surprise mais accepta de porter Fifi sur son dos. Fifi put ainsi gravir la pente facilement, se concentrant sur son équilibre tout en encourageant la grenouille. Lorsqu'ils atteignirent le sommet, Fifi remercia la grenouille et sauta de son dos, remontant sur son vélo. Cependant, la descente n'était pas facile non plus. La route était glissante et pleine de virages serrés. Les animaux devaient être prudents pour ne pas tomber. Fifi, qui était de nouveau dans le peloton de tête, vit que le raton laveur avait pris une légère avance. Elle savait qu'elle devait se dépêcher si elle voulait le rattraper. Elle accéléra, pédalant de toutes ses forces. Mais elle ne pouvait pas rivaliser avec la puissance du raton laveur. C'est alors que Fifi eut une autre idée. Elle repéra une branche d'arbre qui surplombait la route et décida de la prendre pour raccourcir le virage. Elle prit de l'élan et sauta sur la branche, faisant voler son vélo avec elle. Elle atterrit sur l'autre côté du virage et put ainsi prendre de l'avance sur les autres animaux. Le raton laveur, qui avait été distrait par le saut de Fifi, ralentit légèrement et Fifi réussit à le doubler. Les autres animaux étaient étonnés de voir la petite fourmi si habile et inventive. Mais la course n'était pas finie, il restait encore beaucoup de défis à surmonter. Les animaux se concentrèrent tous sur la route devant eux, pédalant de toute leur force pour tenter de remporter la victoire. Les derniers kilomètres de la course étaient les plus difficiles. Les animaux étaient épuisés et leurs jambes semblaient ne plus répondre. Mais ils étaient déterminés à ne pas abandonner. Fifi avait réussi à se hisser en deuxième position, juste derrière le renard qui menait la course. Ils approchaient maintenant de la ligne d'arrivée. Le renard était en tête, mais Fifi était juste derrière lui, ne lui laissant pas une seconde de répit. Le raton laveur et la grenouille étaient également en lice, suivis de près par les autres animaux. Fifi avait une idée. Elle avait remarqué un petit chemin de terre qui menait directement à la ligne d'arrivée. Elle accéléra et prit le chemin, laissant le renard et les autres animaux sur la route principale. Le renard, qui avait été distrait par Fifi, ralentit légèrement et Fifi réussit à prendre de l'avance. Elle était maintenant si proche de la ligne d'arrivée qu'elle pouvait la voir. Elle pédalait aussi vite que possible, sachant que la victoire était à portée de main. Mais le renard n'allait pas se laisser battre si facilement. Il avait remarqué que Fifi avait pris un raccourci et il décida de la suivre. Les deux animaux fonçaient à toute vitesse, le souffle court, le cœur battant la chamade. Ils se rapprochaient de plus en plus de la ligne d'arrivée. Fifi pouvait sentir le vent dans ses antennes et le sol qui vibrait sous ses roues. Elle savait que la victoire était à portée de main, mais elle ne pouvait pas se permettre de relâcher son effort. Le renard était juste derrière elle, mais Fifi refusait de se laisser intimider. Elle pédalait plus vite que jamais, ignorant la douleur qui envahissait ses jambes et sa respiration sifflante. Elle savait que la victoire était à portée de main, mais elle devait se battre jusqu'au bout. Et c'est ce qu'elle fit. Elle franchit la ligne d'arrivée en premier, les antennes levées en signe de victoire. Les autres animaux arrivaient juste derrière elle, le raton laveur, la grenouille et le reste du peloton. Ils étaient tout fatigués, mais ils avaient tout le sourire aux lèvres. Ils avaient tout réussi à terminer la course. Fifi était la grande gagnante. Elle avait prouvé à tous les autres animaux qu'elle était capable de surmonter les défis les plus difficiles et de réussir là où les autres avaient échoué. Les autres animaux étaient émerveillés par la ténacité et l'ingéniosité de la petite fourmi. Ils l'avaient sous-estimée, mais elle avait su leur prouver qu'elle était une véritable championne. Fifi avait remporté la course, mais pour elle, la véritable victoire était d'avoir réussi à surmonter tous les obstacles et à ne jamais abandonner. Les autres animaux avaient appris une grande leçon en la voyant pédaler sans relâche, sans jamais perdre espoir. La petite fourmi avait prouvé que même les plus petits et les plus faibles pouvaient réussir s'ils ne se décourageaient pas. Les autres animaux l'avaient sous-estimée en raison de sa petite taille, mais elle avait su leur montrer qu'elle avait une grande force de caractère. À la fin de la course, les animaux se réunirent pour féliciter Fifi. Le raton laveur et la grenouille la félicitèrent chaleureusement pour sa victoire, tandis que les autres animaux l'applaudissaient en signe de respect. Ils avaient appris une grande leçon grâce à Fifi, et ils ne la sous-estimeraient plus jamais. Finalement, tous les animaux se promirent de s'entraider et de se soutenir mutuellement, peu importe leur taille ou leur force. Ils avaient compris que l'union faisait la force et que la persévérance était la clé du succès. Et c'est ainsi que la petite fourmi, Fifi,
avait inspiré une grande leçon de vie à tous les animaux de la forêt.